Ҫӗнӗ Шупашкар, вунпӗрмӗш шкул. Павлов Данил. Петӗр Хусанкай. Почтальон хире тухать. Ял енчен ак йӑлтӑр-ялтӑр тухрӗ пӗр велосипед. Вӗлтӗр-вӗлтӗр, кукӑр-макӑр ҫаврӑнса кунта килет. Пӗр старикӗ тинкерет те ал тупанӗ айӗнчен. Ха, епле ирӗктерет тет. Сӗллӗ лашиех иккен. Почтальон! тет йыш хаваслӑн. Ҫитрӗ, анчӗ, лашине ҫавӑтса кӗрет мӑнаҫлӑн сар ача хӑмӑл ҫине. Ҫыру пур-и Сантӑр? теҫҫӗ хӗрлӗ питлӗ хӗрсем. Е ҫӑртан хыпар кӗтеҫҫӗ, е флотран салам вӗсем. Хуларан ответ илесчӗ, теҫҫӗ шкул пӗтернисем. Шупашкар, Канаш пичечӗ, ҫул уҫҫи кӑҫал вӗсен. Ҫавӑтса тухса утланчӗ Сантӑр хӑйӗн чӗлхине. Леш бригадӑна кустарчӗ, тусан тухрӗ ҫӗр ҫине.